أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас гьаб мажлисалъул баракат, аварагасул шафагӀат насиб гьабеги жакъа гьаниб данделъаравщинасда. Гьаб шагьар кигӀан хӀалтӀи гьечӀесулги заман гьечӀеб бакӀ буго гьаб. Бищун хӀалтӀи дагьасул дагьаб букӀуна гьаниб заман. КигӀан гьедин бугониги жакъа гьадин ракӀаризе нужер иманги аварагасдехун рокьиги гӀалимзабазде чӀахӀиял чагӀазде бугеб рокьи-хинлъиялъ ракӀарарал чагӀи руго нуж, Аллагьас нужер гьеб гали къабул гьабун, азариде бахинабеги. Цинги хасаб гьари буго Аллагьасда, нижер мугӀалим, нужерги киназулго росдал, Къелдирилго районалъулго цевехъан ГӀусман ХӀажиясулги сахлъи даим гьабеги, гӀумруги халат гьабеги абун. Гьанже аварагасдехун бугеб рокьи Къуръаналъ рехсараб жо буго. Гьанибги рехсана гъо Савбан абулев асхӀабасул, гьитӀинав чи вукӀун вуго гьев, аварагас лагълъун вичун восарав, лагълъиялдасан тархъан гьавун, ихтиярги кьун, мун бокьани дур агьлуялда хадув гӀунтӀизе, бокьанани аварагасул агьлу дур агьлу бугин абун ихтияр кьураб мехалъ, аварагасул агьлуялдасан вукӀин тӀаса бищарав асхӀаб. Гьев асхӀабасул аварагасде бугеб гӀишкъу сабаблъун ккана аят рещтӀин. Аят, Къуръаналъул аят Аллагьас рещтӀиналъе сабаблъун ккаравха. Къварилъахъ дун гӀодилев ватарав мехалъ, мун щай гӀодулев абун аварагас цӀехараб мехалъ, гьас абула: «Я Бичасул авараг, халат ккун, дудаса ватӀалъи хӀехьезе захӀмалъулил жиндие. Жеги захӀмалъанила ахираталдаги ратӀалъизе рукӀин хиял гьабураб мехалъ, мун агӀла гӀиллийиналда, цинги дун цогидазда гьоркьов аварагзаби рихьулареб бакӀалда дунги кканани, ахираталдаги вихьичӀунани, киндай дун вукӀина», абун, ургъел бикьулаго асхӀабас аварагасда. Цинги аварагас кьезегӀан течӀого Аллагьас бачӀуна жаваб: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ил абун гьаб аят рещтӀуна. Гьелъул магӀна ккола, Аллагьасеги, Аллагьасул Расуласеги мутӀигӀлъарав чи, щив мутӀигӀлъаниги, гьел рукӀине ругил Аллагьас жодое нигӀмат кьурал, аварагзаби, сиддикъинал, шугьадаал, салихӀинал, гьел киназдаго цадахъ, гьел цадахъ рукӀине ругил абураб аят жавабалъе бачӀуна гьав асхӀабасе аварагасе гьабураб зигараялъ. ХӀисаб гьабеха нуж аварагасдехун бугеб рокьи, Къуръаналъ гьадин рехсезе кканани, цинги лагълъунги вукӀарав, мискинав, гьитӀинав лъимер, гьитӀинав чияс кӀодо гьавун Аллагьас Къуръаналъул аят рещтӀин, гьеб жо гӀеларищха кӀудияб хӀужа нилъее? Гьаб аяталда жанибги гьечӀищха Аллагьасдаги, щив чи вугонаниги Аллагьасдаги нахъвилълъун, аварагасдаги нахъвилълъун. Диналъул вацал, таклиф буго инсанас, Аллагьас инсан кӀодо гьавун, хира гьавун, кьураб бищун кӀудияб нигӀмат буго инсанасе гӀакълу. Гьеб гӀакълу буго инсан Аллагьас гьесда тӀад лъураб таклиф, гьесда тӀад лъураб жо, гьесда тӀад хӀалтӀиялъе шартӀлъун гьабураб жо. ГӀакълу гьечӀев чиясда таклиф гьечӀо. Таклиф щибха, ответственность гьечӀо. Гьев чияс щиб гьабунаниги гьесие я гӀакъуба, я мунагь хъваларо. Амма гӀакълу бугев чиясе гӀакълу кьун буго тӀоцебе Аллагь лъазе, авараг лъазе, гьел рокьизе, гьел рокьулел рокьизе, гьезул нух малъулел рокьизе, кинабниги рокьи буго Аллагьги аварагги вокьиялъе сабаблъун букӀунеб рокьи. Цинги гӀалимзаби, шайихзаби, устарзаби рокьи, гьеб буго Аллагьги аварагги рокьиялъе сабаблъун букӀиналъ бугеб рокьи. Цинги макъсуд нилъер щив? Аллагь вокьи, авараг вокьи. Гьанже цохӀо вокьулев вугил аби гӀолеб, гӀолароха, гъоб рокьи гьересиябги букӀуна, бугилан ккарабги букӀуна гъоб. Гъоб рокьиялъул гӀаламатги буго нахърилълъин, Аллагьасдаги аварагасдаги нахърилълъин. Гьанже, диналъул вацал, бусурбабазда жаниб гӀемераб, цо-цо цинги витӀараб нухда жив вугин, хӀакъаб жо жиндихъе щванин, лъай жиндие щванин, гӀибадаталъ жив тӀокӀлъанин ккараб мехалъ, шайтӀаналъ чӀухӀи рехула, цо-цо чиясул рекӀелъе. ЧӀухӀи рехараб мехалъ, гьесда хӀакъиравлъун, берзукь рихьуларевлъун лъугьуна цо-цоял, гӀасиял рукӀа гьел, къосун ккарал рукӀа гьел. Гьел чагӀазда аскӀоб чӀухӀараб бер балагьи баккун бачӀуна цо-цо бусурманчиясул. Гьединаб жоялдаса нилъго цӀунараллъунги рукӀине, цо баракат нилъее щунги букӀине. Цинги аварагасул цо хӀадис рехсезе, гьаб хӀадис рагӀана дида цо хӀадисалъул мажлисалда, кӀудияв хӀадис гӀилмуялъул чияс тӀехьалъул хатму гьабулеб бакӀалда, гьеб хӀадис рехсолеб, гьеб риваят гьабулеб гьеб мажлисалдайила вохиялъ гьаракь кӀанцӀун, цо табигӀав лъаларо, асхӀаб лъаларо рухӀ бахъун анила гӀемерав вохиялъ гьаб хӀадисалдаса. Къиямасеб къоялъила Аллагьас вахъинавулила цо чи жиндир умматалдасанил абулеб буго аварагас халкъазда цеве. Гьесда цебе лъолила 99 том, сижил. Гьес гьаруралщинал мунагьазул щибаб сижилилаха, щибаб том букӀунила берзул рагӀал щолеб бакӀалъубгӀан гӀатӀидабха, горизонтазде щварабгӀан гӀатӀидаб, 99 гьеб том. Цинги гьел томазда хъван букӀуна гьас гьабунщинаб мунагь. ХӀисаб гьабеха, гьеб чӀей нилъеда нахъа бугеб чӀей бугоха кинасдаго, аварагас гьав асхӀабасул бицунеб, гьав чиясул бицунеб гьаб положение нилъеда хадуб бугеб положение бугоха. Цебе лъолилаха 99 том кӀуди-кӀудияб нилъер гьабун арабщинаб, гьеб гьабун арабщинаб мунагьалъул. ЦӀалейил абулила, цӀалулила гьас. ЦӀалун хадуб гьикъулила Аллагьас: «Дир хъвадарулел малаикзабаца дуда зулму гьабун бугищила? Ай, дуца гьабичӀеб жо хъван бугищила? Мекъаб жо хъван бугищила?» Гъоб бакӀалда лагъ мукӀурлъулила Аллагьасда цеве. ГьечӀил Аллагь, кинабго битӀараб бугил гьаниб жаниб. Гьаниб хъварабщинаб жоги битӀараб бугил, амма хьул къотӀун вукӀуна гьев лагъ Аллагьасда цеве, амма мукӀурлъула. Гъоб жиндир мунагьалъе, жиндир хатӀаялъе мукӀурлъи бащдаб тавба гӀадинаб жо буго, кӀудияб жо буго. ГӀасияв вукӀуна чӀухӀун гӀасилъулев, цоги гӀасияв вукӀуна ракӀ бекун вукӀунев, жинда живго кодоб кквезеги кӀвечӀого ракӀ бекаравги вукӀуна. Гъо мукӀурлъи Аллагьасе бокьулаха. МукӀурав, мунагьалъе, хатӀаялъе мукӀурав лагъ цӀакъ вокьула Аллагьасе, цинги мунагьго гьечӀев гӀадинавги гьавула гъос гъов тавба гьабураб мехалъ. Гьеб бакӀалда цинги дарман къотӀун лъугьунила гьав лагъ гьагъабгощинаб мунагь бихьараб мехалъ, гъос абулилаха Аллагьасда, Аллагьас абулила гъосда: «Инна лака гӀиндана хӀасанатан, ва иннагьу ла зулма гӀалайкал явм». Амма илаха, дир лагъ, жинда аскӀоб цо лъикӀаб гӀамал бугилаха дуй хъвараб дир. Жакъа зулму букӀунареб къоги бугила гьаб. Жакъа бугила кинабго жоялъул хӀисаб гьабулеб, зулму гьечӀеб къо бугила. Цинги бахъун бачӀунила цо тӀамчил кагъат, цо гьитӀинаб кагъат бачӀунила. Лагъас абулила: «Гьеб, БетӀергьан Аллагь, гьабщинаб сижилги, гьабщинаб томги, гьаб томалда аскӀоб гьеб кагътица щиб гьабила, дир БетӀергьан Аллагьила?» ВачӀайила дурго цӀадирабазда аскӀойила абулила гьав лагъасда. ВачӀунила, чӀезавула цӀадирабазда цеве, гьаб цояб рахъалда лъолила гьадаб 99 сижил, унила гъолъ гъоб цӀацӀан гъоб цӀадиро, гьаб рахъалда лъолилаха гьагъаб гьитӀинаб тӀамач, гьагъаб гьитӀинаб тӀанчица унила цӀан эхеде борхун гьадабщинаб 99 сижил. Гьеб кагътида жаниги хъван букӀунилаха гьас битӀараб шагьадат. «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь». РакӀбацӀцӀадго ихласалда шагьадат битӀарав чиясеги гьаб хвасарлъи Аллагьас кьолеб мехалъ, цинги жакъа хвасарлъаравги къосарасдаги халкъ бикьизе лъугьунге нуж. Цинги дагӀбаги те гьаб диналда жаниб. КигӀан мун витӀарав ватананиги, берцинаб жаваб кьезе дур гьунарги батичӀунани, дагӀба-къецги тун, цоцалъ рекъон рукӀине ккола нилъ, диналъул вацал. Гьанчи цоги хӀадисги гӀеларищ нилъее аварагасул, цоясул квер бачунгутӀизе, цоясда хъачӀго кӀалъазе кканани, щиб жо гӀолеб? Аллагьасул, аварагасул хӀадис буго кьучӀаб, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб кьучӀаб хӀадис буго: «Ман салла салатана». Гьаб нилъеца гӀадинан как балев чи щив ватананиги, «вастакъбала къиблатана», гьав нилъ руссунеб къиблаялда вуссарав щив чи ватананиги, «ва акала забихӀатана», нилъеца хъураб жоги хъолев чи кваналев ватанани, гьеб хъураб жоги кваналев гьес батанани, ай, нилъ капур гьаричӀого, нилъги бусурбабилъун рикӀкӀун. «Фазаликумул муслим». Гьев чи муслим вугилаха, гьев чи бусурманав чи вугила. Гьев чиясе бугила зимматуллагьи ва зиммату расулигьи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев чиясе щолила Аллагьасулги аварагасулги ригӀаят, заманат, заманатила абула гарантияха. Масала, дуца дур цо пуланав, дудехун гьоркьолъи хварав, дур гӀагарав чиясехун кьалтӀаги мун вукӀарав, нужеца цоцазда гьоркьоб рагӀиги битӀун ккезабун, цоцаздаса нужги тӀаса лъугьун, дуца гӀагарлъиялда лъазабунани, валлагь, гьав чиги дунги диналъул рацал руго, гьасдехун гьас дида аскӀоб, дида кколеб хӀакъги гьас тӀубан буго абураб мехалъ, вилълъинеги вилълъун дур васас, дов чиясул я лага беканани, щиб гьабунани, дуй хиянат гьабурав чи кколарищ дур вас? Гьединав хиянатчи ккола Аллагьасда цеве бусурманчиясул хӀакъалда малъ барав, рагӀи абарав, я гьесул цинги биялда, милкалда, я гьесул цӀаралда хъатӀулеб жо, я бугьтан гьабун, я гъибат гьабун жо аби, гьеб Аллагьасул ццин бахъунеб жо букӀуна. Гьелъидал, диналъул вацал, гьаб исламияб уммат гӀатӀидаб жо буго, гьаб шаргӀги буго, динги буго, ралъад гӀадинаб гӀатӀидаб жо, гьаб къваридги гьабичӀого, цоцалъ рекъон берцинго рукӀиналда дица ахӀула нуж. ХӀакъав вугилан жакъа дуда мун ккананиги, дагӀба-къецалде бачунге, тушманлъиялде бачунге, метер ракӀ бухӀизе буго. Метер кутакалда нилъер киназулго ракӀ бухӀизе буго. Цинги гьеб хадур ракӀ бухӀулеб жо гьабичӀого, цоцазда тӀаса лъугьун, ракълида рукӀине гӀамал гьабе, халат ккеялъухъги тӀаса лъугьа. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.